Dieu créa le monde, un jardin et mon père à son niveau le plus bas. Autrefois, le mal a été fait du lieu où il est né. Dieu créa le monde, un jardin et mon père à son niveau le plus bas. Et où souvent a marché la nuit, et où souvent a menacé la nuit, et où souvent persécutrice la nuit. Dieu créa le monde, un jardin et mon père à son niveau le plus bas. Autrefois le mal a été fait du lieu où il est né. Très tôt, ils apprennent à moi à devenir une machine à fabriquer les meilleures phrases sur moi. À l'issue de cet apprentissage, moi devient rapidement puissant, vague et écœurant. C'est ici que commence moi que rien ne sauve, surtout pas les êtres qu'il colonise. Moi souffre d'un affaissement progressif du sens, stérile et agréable. À la fin du livre, on me dit que mon cerf-lent tombera dans des mains d'enculeurs professionnels ou dans des boîtes et qu'il pondra des œufs ou bien des mots borgnes. C'est l'histoire d'une grosse bouche qui fait du surplace par temps pluvieux et qui trempe dans l'eau sale. Très tôt, ils apprennent à moi à devenir une machine à fabriquer les meilleures phrases sur moi. À l'issue de cet apprentissage, moi deviens rapidement puissant, vague et écœurant. Dieu créa le monde, un jardin et mon père à son niveau le plus bas. Autrefois, le mal a été fait du lieu où il est né, et souvent a marché la nuit, et souvent a menacé la nuit, et souvent persécutrice la nuit, et où souvent inséparable du récit, et où souvent tout commence avec, et où souvent a péri la nuit. Moi, je trouve pas. Qu'est-ce qu'une pointe de plaisir dans ce qui est ma chienne et machine? Bonsoir morgue et murmure, bonsoir les murs, les mutiques et la pendaison par moufle. Moi j'ai des moirages, je mouline de la poire pour maintenir la subordination de mes conjonctions au verbe moisir et tout ce qui pourrait être déterminé comme miette et intermiette. Et ce n'est pas une pensée d'esthète. Un fiasco et de la mitraille pour exister vite. Admirer cette bête, on a beau dire, on a beau produire certains effets, on reste un gros corps sans rôle précis à part se propager du côté de la mort du mot. Ça ne cessera jamais, cette distance, l'air, l'horizon vide, c'est exaspérant. Du coup, je ne parle plus, moins, plus du tout. Un silence d'une précision de machine. Par-dessus tout, je ne parle guère, je me dis, ce n'est pas possible. Qu'est-ce qu'ils attendent de moi? Ce n'est pas sain, tout ça. Et le soleil recule, tout l'appartement coagule. Sa vie, je me dis, mais ça écorche tout. Sa vie comme une bête étouffée, comme une grosse bête bleue sans épaules qui tourne, se retourne, et puis s'enterre avec sa propre idée du terrible. Par-dessus tout, je ne parle guère. Je hausse les épaules parce que personne ne gagnera et que chacun sûrement bavera sa petite histoire jusqu'à s'éteindre dans une flaque, la flaque tant redoutée que tout le monde guette, la flaque d'os, la flaque d'homme dont personne manifestement ne tire aucun enseignement. Surtout baver si faire floc et tac vous fait sentir comme un grand pays, vous fait espérer, vous fait sentir un peu plus que rien comme d'habitude, quelque part dans une espèce de profondeur qui est au fond une espèce de grande place vide. J'irai jusqu'au bout de ma terrible tête et de son rôle pitoyable. Je cherche une solution pour ce son qui est une guerre, un meurtre du poing posté sur une route inutile, errant, le cœur mou, vide de sang, présentant les caractéristiques d'un organe souffrant de la famine. Échantillon de banalité suivant une ligne ordinaire et sans secousse, je cherche à respirer. Un grand poisson noir soutient ma tête en se tordant continuellement. Ça se mord la queue, c'est drôle. Ma tête est une opposition, un ensemble d'expulsés. Je rigole sur ma chaise. J'irai jusqu'au bout de ma terrible tête qui n'a plus peur d'elle-même. C'est foutu. Pour la rêverie idéaliste et optimiste, c'est foutu. Je suis l'homme.
La tête d'homme portée par un poisson noir immobile, dans un monde clivé et douteux, suintant de mécanismes simplistes, je deviens un problème ultime, débarrassé de sa raison, illuminé. Le son dans ma tête est mon Dieu, le son dans ma bouche est un Dieu, ce son si difficile à articuler, ce son-là dans ce monde, pris dans la glace dans leurs yeux, dans leur crâne, le son qui vibre et tremble une seconde dans leur visage, le son qu'on essaye d'habiller en amour, en comédie musicale, en spectacle naïf, le son toujours au milieu de quelque chose, sans issue insupportable, le son dans ma tête que je n'habille plus, sans direction, le son qui pleure et déborde de ma bouche, l'arrière-plan aigu, gonflé de schémas épuisés, de retards et d'évidences, le son qui s'aggrave, le grelot dans ma tête. Poésie radicale sans avenir. Mon obsession pour les déchets, les emballages plastiques, les distributeurs automatiques, les rues où l'on circule sans parler, la maladie cardiaque du corps public, la grande estime de soi lubrifiante et l'arrogance de mon pays, la modification génétique des forêts anciennes, l'étiquetage et l'avenir contrôlé du vivant, la culture commerciale frénétique des enfants Nike et des parents Disney, les rêves pour lesquels je n'ai pas donner mon accord, survivre dans le radeau mondial en mangeant des biscuits pour chiens recouvertes d'alcool, la disparition des pieds, la disparition de l'espace, la disparition de la respiration, les excuses tachées de sang ne suffisent pas, vous serez bientôt détruits, personne ne sera blessé. Poésie radicale sans imagination. Tais-toi, tu parles fort. Poésie radicale fracturée. Le craquement s'attaque au mur, atteint mon corps, perce mon cœur, ma figure colle au plafond, je suis expulsée du présent, caillot tétanique, atome fêlé, décentré, coquille du gouffre, le temps devient un point, je suis le point du temps, fille, du déraillement, fille, du néant, fille, du plafond, fille, du mur, caillou de galaxie morte, symptôme de tout ce qui menace, je n'ai dans les doigts que le mur, j'allonge ma tête dans le mur, je vais et viens dans le mur, j'ai le visage du mur, j'ai le visage d'une femme vieille, brusquement du mur, je descends à 8 heures du matin, je dors au pied du mur, couché sur le carrelage des midis, je passe la journée face au mur qui tourne, guettant la convulsion, la crevasse, le bruit sec, le craquement dans le mur géant qui ne mollit jamais. Je n'arrive plus à suivre le mouvement du mur disparaît. Le mur est si petit parfois, le mur se reforme sans cesse. Le mur interrompt ma vie, j'y passe mes journées envahies par sa clameur. L'espoir que je mets dans le mur est quelque chose d'horrible. Je me poursuis jusqu'au fond du mur, je me retrouve parmi ceux qui ont faim. Sous sa croûte épaisse, le cri qui monte du mur me sépare en 8. Cadavre pendant 7 ans, nous sommes debout au fond du mur, étudiant les fissures, je ne me déplace plus. Le mur est un globe, un rêve brûlant, un globe en plâtre. Je suis cage dans la cage du mur, cage mère du gouffre, fille de la cage du mur. J'ai le goût du mur, j'ai pris l'identité du mur. Je vieillis comme une faute sous le mur. Maîtresse de la poussière froide, nous ne sommes plus que 3 dans le mur. Nous ne guérissons pas du mur, nous voulons rester ici, reconstituer la vraie existence avant de quitter la mort du mur. J'ai gagné le droit de survivre. Je ne verrai plus jamais les couleurs, mais je verrai dans le noir. Poésie possédée. Abolition de la naissance, congélation de la transparence, coagulation de la différence, expansion de la désobéissance, transgression de la salive, démolition de la lumière vive, revendication des créatures invisibles, disparition des voix négatives, consommation de paysages désolés, conspiration de la virilité, infection des sourires satisfaits, constellation des âmes bornées, restriction du désir, défiguration de la plaisanterie, destruction des rêves déçus, exploration de la moisissure, pulvérisation de la passion, pendaison de la honte, condamnation de la mer immonde, excommunication du perfectus, intrusion du doigt mondial, fragmentation de la mémoire, libération de la fiction viscérale, persévération des bruits persécuteurs, reconstitution du sang-froid, guérison du caillou. Poésie limite, je suis en relation avec mes plantes.
Poésie radicale sans occupant, j'existe à peine. Corps est paralysé au fond de la mer. Corps rapetisse, corps n'a plus ni bras, ni jambes, ni tête. Corps est paralysé au fond de la mer. On dirait qu'il crève la gueule ouverte, à la fois splendide et pourri. Corps est paralysé au fond de la mer. Corps rapetisse, corps n'est plus qu'un mot. Corps est gorge, corps est dents, corps est flaque, corps est langue, corps est viande, corps est monde, corps est forêt, corps est né d'un œuf, né d'une phalange, né une fois encore, vomi au pied du monde. Corps en remplace un autre à l'infini. Corps est paralysé au fond de la mer. Corps c'est qu'il restera seul, qu'il finira seul, qu'il devra partir seul. Corps compte les jours passés sans corps et les jours à venir sans corps. Corps est paralysé au fond de la mer. Le grincement des imbéciles s'écarquille dans sa tête phosphorescent. Corps lève un verre à l'angoisse. Corps lève un verre à l'angoisse. Corps existe puis efface tout, puis existe puis efface tout. Corps est paralysé au fond de la mer. Ainsi de suite jusqu'au déclin du jour. Corps est paralysé au fond de la mer pour conjurer la menace du lendemain. Corps descend dans un gouffre mélangé de nerfs et de sueur. Corps sait qu'il restera seul. On attend corps dans plusieurs pays. Corps essaye de tirer hors de lui corps du dessous. Corps du dessous est extravagant, furieux, sauvage et possédé. Corps est paralysé au fond de la mer. Corps du dessous vient parfois se percher à la surface pour fonder une dérive qui ne guérit rien. Corps est paralysé au fond de la mer. Corps du dessus est une impasse. Corps est paralysé au fond de la mer. On attend corps dans plusieurs pays. Corps est mou sans salive. Corps a perdu quelque chose. Qu'est-ce que corps a fait de son corps? Nous tous séparés les uns des autres, comme un ensemble dans ta tête particulière, avons grand besoin de lumière. Nous tous séparés les uns des autres, comme un ensemble dans ta tête particulière, population détraquée par les rêves, sous ta peau interminablement. Nous n'avons cessé d'affronter ta disparition possible, nous tous séparés les uns des autres, déplacement et répétition dans ta tête particulière, population internée, confusion et fureur de vivre du corps à l'intérieur du cœur, duquel nous sommes ensevelis, nous tous recouverts par la nuit, sommes des coups que le corps a reçus, nous tous population d'organes retranchés, poumons débris, hémorragie défaite, nous tous pris au piège dans le corps déserté, nous tous mourrons de la douleur, nous tous acharnement, vague espoir, exil, nausée, nous tous que tes mains très longues mettent au dehors, nous tous nous ne cessons de nous ronger, serons-nous entendus un jour? Nous tous, contorsions à peine perceptibles, sales choses prises au piège dans le rêve noir de tes yeux, nous tous tombés du jour, habités par des souvenirs redoutables, nous tous la régression en ton centre, escargot de sang piaffant dans le vent, flaque obscène née d'une phalange, mâchoire accroupie dans les vomissures du bonheur, enfant grenouille. Accouché par les roses, coassement des reins alcooliques, claudication de ta mémoire épave, gencive du massacre, nous tous, ploucs rectangulaires suspendus aux palpitations des cailloux, triple cuisse des mouches de la mort, peuple d'ongles et de punaises, artères paralytiques de l'existence, nous tous, peuple considérable de souffle court, révolution de sueur froide, que les charognes élargissent, nous tous, croûtes du crâne fléau, nous tous, jeunes femmes folles et terrassées, nous tous, fausses couches de l'asile des veaux, clavicules de la braise, nous tous, enfants de l'aveuglement mauvais, nous tous, armés de nos langues dures, va-et-vient de crânes fantômes, hurlant dans des caniveaux sous haute tension, nous tous, théoriciens de la panique, veufs de la fuite, administrateurs d'éternité, consommateurs de carrelage nés d'un œuf de sueur, nés d'une phalange de lièvres perroquets, nés une fois encore, nous tous, nous constituons, nouvelle religion vomie au pied du monde, cadeau à la France, tombeau de la pensée à droite, exécution de la précaution utopique, mur du mur, trou du trou, mot du mot, nous tous au terrain du cauchemar, œil de l'œil perdu, nous tous de petite taille, nombril de l'ombre aggravé par des cordons de chiens muets, séparés les uns des autres, problème de la solution, comme un ensemble dans ta tête particulière, sommes tendus à l'extrême. Quelle est la valeur d'une vie?
Sectionné en 2008 par mes parents pour être allé dans la cuisine au milieu de la nuit, après être né d'une boîte, avoir crevé la surface, hisser ma tête au milieu de l'abîme, fait partie de leur ensemble divisé quelques secondes, m'être dédoublé dans chaque meuble sur Sylvie Vartan, m'être fait une place de l'autre côté, dans leur vide absolument vide et plein à crever. Mes parents et moi avions eu une dispute. La cuisine avait dit à mon père de brûler, le reste de la famille devait rester tranquille. Il avait mis le feu à la cuisine, il continue de le nier. Mes parents se couchent dans la poussière, dans une pièce de mauvais sang où l'on se bat avec des bébés, où l'on arrache des draps. Ils seront riches un jour, pour l'instant ils tombent en buvant des bouteilles. Je m'étais introduite dans la cuisine. Ce n'est pas une raison pour être sectionné. On doit être sectionné quand on représente une menace pour soi-même ou pour autrui. Ce que je n'étais pas. Des infirmières sauvages m'ont isolée dans une chambre où je me suis perdue de vue, les ai perdus de vue, et perdu mon père de vue, et perdu la cuisine de vue, et perdu le sens contraire de vue, la faillite des cochons de vue, le cas extrêmement violent du langage des coupures complexes dans l'enfant de vue la cause de la manifestation des coupures, de vue l'enfant quelconque des cochons, un autre noyau de monde vaincu de vue. Et ma mère, elles m'ont traité de pute, car je m'étais introduite dans la cuisine, forcée à prendre des médicaments qui n'étaient pas adaptés à ma condition. Elles m'ont attachée. La vue, j'ai perdu de mon corps qui se renversait. La vue, j'ai perdu de la vue terrible. La vue de ma cohérence. La vue de l'éternel univers perdu. De l'exprimable perdu. De la vue perdue, le point de vue fou. De la vue, j'ai persécuté la perte. De la perte de la vue ressuscitée. De la vue, j'ai perdu l'agressivité. À la limite de la vue, je me suis pendue. Je suis quelqu'un qui fait ce qu'on lui demande. Je peux me blottir contre les gens au milieu de la nuit, passer à travers eux comme une balle. Je ne suis pas si bête. On me trouve souvent derrière des barreaux où je gueule. Je suis gentille parce que je sors des arbres après avoir cuit au four. J'aime bien regarder le feu et je suis sage et souvent je me mets à pleurer quand Papan me soulève. Papan aime bien la cocaïne. Ils m'ont sectionné encore une fois cet été. J'aurais dû prendre un avocat. Le personnel est si teubé qu'il ne m'a pas vu m'enfuir. J'ai atteint l'arrêt de bus. Il n'y a aucune chance pour qu'on me sectionne à nouveau, car cette fois, je vais prendre un avocat et cette fois, mes parents seront sectionnés. Que vous dit votre âme sur votre mission à vous par rapport à vos parents ? Amen, mon père a dit que c'était triste de n'écrire que 2 notes dans sa vie, tirer 1 ou 2 tafs et ne faire que sentir dans l'ombre ce monde problématique, renoncer à sa condition de femme bègue et s'extraire pour toujours du sens global. La relation d'âme entre un enfant et ses parents. Putain, putain, putain! Les objectifs de cette âme en s'incarnant. Je suis restée avec ma figure et j'ai bavé. Que se passe-t-il quand une âme peine à s'incarner ? On m'a sectionné en 2008 alors que j'arrivais à temps pour entendre le monstre. On m'a mis un revolver dans la bouche, personne d'autre que moi dans la pièce n'était dans cet état de mort. À marcher sur le temps et personne n'a rien fait. Je regrette de m'en être allée où personne ne me connaissait. Là où il n'y avait aucune chance de rencontrer les rêves de ma mère. J'ai aimé les cercles pendant 10 ans et je ne me suis pas encore remise. De cette nuit encore et toujours à venir sans me regarder. Je n'ai jamais eu de sœur ou d'éléphant ou de voix en pleurs. Des trains sont arrivés, je devenais l'un d'eux, les yeux dans le soleil. Brûlé, rien à faire pour l'ouvrir enfin. J'ai rampé vers la peine et les morceaux de glace qui descendaient la rue. Et c'était drôle à cet endroit. Combien il était dommage que je vomisse et que je mangeasse l'intérieur de ma voix jusqu'à la nausée pour ne pas voir ma tête. Je suis ton frère. Et je suis le seul homme au monde qui peut te foutre une raclée. Tu écris des livres, tu as une idée de ce qu'est la vraie vie. Fais-toi éditer, bouffe des fleurs, vomis des arcs-en-ciel et sauve le monde. On m'a encore sectionné la bouche en 2012. Je m'étais retrouvée par erreur dans un visage malade, cherchant mon contraire pour qu'il me dévore. Et dans cette réalité dégoûtante et humiliante, j'avais trouvé une étrange liberté, une sorte de rictus pétrifié, une note en mineur qui condamnait le rire. Et j'avais tellement embrassé ce visage qu'il avait fini par me haïr. J'ai vécu en 2012, à l'aise, dans la hauteur d'un visage, notre frère à tous. En réponse à mon amour passionné, peu de joie et d'expression, une volonté paternelle d'en finir avec la promenade. Cette guerre a créé le feu, l'ennui, ce n'était pas moi. Je me suis attardée dans l'air convenablement, le temps qu'il se cherche une place dans ma poitrine. Je l'aimais, mais je n'aimais pas la tombe des femmes. Je suis morte dans sa bouteille et sa bouteille avait sa place dans mon silence, mes tuyaux, mes taches. Je suis devenue l'une de ses dents sur la table et dans le cou.
ce que dit la vie.